Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer nees iwwer e Wikipedia-Artikel, an zwar d'Riserad. Sou. E Riserad ass eng Kiermesattraktioun. Et ass e grousst Rad, dat sech ëm eng horizontal Achs dréint a wouru Stillercher, Gondelen oder Kabinne festgemaach sinn, an déi d'Leit sech kënne setzen. Net sëtzen, setzen, dat ass eng Beweegung. Ja. Soss wier et an deenen d'Leit sech kënne sëtzen, an déi d'Leit sech kënne setzen. Op Englesch heescht et Ferris Wheel. No sengem Erfinder, dem George Washington Gale Ferris Junior. Ah sou. An hei ass d'Wiener Rieserad à Vienne. Äh, da, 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 da. Wéi geet weider? Ja. Et gëtt och Riserieder, déi permanent installéiert sinn, wourënner dat 64,8 Meter héicht Riserad um Wiener Prater. Mei eng Foto. Also Wikipedia ass wierklech fantastesch. An dann d'London Eye, fréier och Millennium Wheel genannt, mat enger Héicht vun 132,5 Meter. Wow! London Eye. Ah jo, cool. An dann d'Riserad vun Nanchang am Riverside Park. Et ass 160,90 Meter héich mat engem Duerchmiesser vun 153,90 Meter. Wahnsinn! Inhaltsverzeechnes, Biller, déi gréisst Riserieder, Referenzen um Spaweck, Biller, dat éischt Riserad vun der Welt op der Weltausstellung zu Chicago 1893. Ah, dat war dat éischt, the first, le premier. D'Riserad vu Brisbane, e Riserad an Ontario vun 1923, an dann Riserad am Walibi World, Rue de Paris 2005 zu Geleen, e Riserad zu Thun, E beliicht Riserad, donc illuminé, Taiwan, d'London Eye, wonnerschéin, Schweden, 1965, Tokio, Nice, Riserad am Allgäu Skyline Park zu Bad Wörishofen, reflektéiert. Ah jo, well hei gesäit een am Waasser d'Reflexioun. Op der Paräiser Place de la Concorde um Enn vun de Champs-Élysées. Ah, do ass och e Riserad. Nanchang, ah, do ass Nanchang, China. Ah, virdru stoung awer hei am Artikel äh, am Riverside Park. Oh, da muss de dat änneren. An dann hu mer hei München. An dann hutt der hei nach eng Lëscht vun deene gréisste Riserieder. Ass Lëtzebuerg do dobäi? Nö, mir sinn net emol dobäi. Verschidde Plazen. Ne. Voilà, dat war et och schon nees mat mengem Artikel aus dem lëtzebuergesche Wikipedia. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.